Šalom, hem dobrodošlo henjanko vjeravta Izrael. Jevrijsko fraza se označini volino Izrael. Nadinamen da kačove menca naredna 30 minuća, dok o učitelju dr. Baruch si kajde vleso lafi. O dr. Baruch glavno profesori Kozera Avram institut ko nalazini peki Izrael. Iako sao predavanje si kazeki englesku čiv, o dr. Baruch srećno te šaja neltuminđe kala predavanja prevedi meki romaničiv. Molinajetu te zapratineam, ko Facebookem, ko YouTube, da bi šaj više dženete šunene de vlesro lafi, kova čitinipe oti izvorno hebrejsko hem grčko čiv. We are going to begin this evening. A mene radka počina jek veoma značajno proučavanje. A večerava oti knjiga sopisime Rimljanenđe. Verno nenđe mangavate čuava dava naznačaj. Da davaj verno nenđe na postojini poznačajno knjiga nego i knjiga Rimljanenđe. Jer o apostol Pavle ovču vela sa obut bitna biblijska istinem teološka doktrine kola tu ime morate razumina, ako mangajate pirako akava sveto, ako mangajate o velamen svedočanstvo anglodevel da oleja zadovoljno. Letli Biblija hem pravmanca kjedja knjiga Pavlesro lil Rimljanenđe ano prvo šero. Prvo stvaro so morate džana, sad džikote džaja, pana ano akija knjiga ano avera, šeredi kajada o Pavle, čerela pli poenta, koristini but i jevrejsko kultura. I si but jevreja pojedinci, kola živinena, korim, hem kola i si veoma specifično za ki jevrejsko zajednice. Ovo mangelate počinen, pumari molitva, i adavade sini pesađio Pavle, gdje Pavleso vreme i si istorijsko zajednica kolao jevreja im sarso kadi kak za neko minuća o Pavle dovava čeri zbog lengri vera i vera koja objavime kroz osveto hem shvatinena da buta dala neve vernici da ne samo oti nacije ne zna božačko, nego i nela je značajno grupa, to je jevrejska vernicija, nedija zajednica. I kad dikaja o termin kovao Pavle koristini, ovču vela naglasak o prozakoni, o prozapovesti devlesere, so frekventno vičini Tora, dikaja da o Pavle čuvela značaj o starozavetna stihovija i kojeg šukar način motojamđe, objaviniamđe, da čačepi sini primarno zakodla jevreja pojedinci nedija zajednica, te bi on razuminena istina koja odevelo lese od krinđa, da bi šajak ja istina te podelini pe kroz i zajednica, kroz orim, hem kroz osveto. A men živinajano vreme, ko teja kava ispunini pe, ko teja kava otkrivenja oto Pavle, priminđam kroz duh sveti, lesor otkrivenje Pavlese, da kja istina dželi ano celo sveto. Hajdete počina, ko prvo šero, prvo stih, Pavlesoro lile Rimljanenđe. Pisini. Penela pisinava tu menđe meo Pavle o sluga, o lafi dulos, znači robo. But moderna prevodija koristi ne na sluga prevod, ali jače nego davao ovna ne samo sluga, radniko, nego Pavle pezdik helasar robo. So se koristinija kava lafi, a da lese so Pavle razumini i primjena o to otkupljenje. Otkupljenja davajek termin kova i sole transfer. A da bi desinipe dva transfer morate velte platinipe. I o Pavle razumini da ovi otkupi me sa jek plata plati me. A svoje plati me sa odragoceno rat emesijasoro. Ovi ne otkupi me i dobinđa nevo status. Kojek strana razumini da ovčavo je devlesoro, da ovi sole nasledstvo svako verniko i sole dvaj šukar lafi šukar vest. Ali o Pavle isto razumini da džerdinđano nevo savez oproštenja, ko te o Pavle čirđa odluka, te služinije de vlese.
Da odevel lesoro gospodhem, lesoro gospodari, a ov lesoro robo. Robo sarsoka teva čeri. O Pavle, o robo, o to Mesija Ješua. A onda Penela, edev lestarvić ime sar apostoli. A kad teva čeri i činjenica, da o Pavle čuvela isto naglasak i često da vače relano but leser ili la, da ovi sole poziv, im jedinstveno poziv, o prolesro život, a o poziv to vela apostol. A da vas načini da je običal do to Mesija, da bi čerela je Mesijasere svrhe. Ovna čerela više so omangela je mlesre želje na čerela odluke pese, nego podredin džape i da vajek terminu to podredi mehem poslušnost, a o poslušnost ka pokažini pe kojeg trenutko kasnije, da bi ovčerela i volja je devlesirije da vaj važno, te bi tu ime čeraja je devlesiri volja. O Pavle, ovi o robo, o to Mesija Ješua, vič ime sar apostoli, hem Penela odvoji me. A kava lafi odvoji me, primetinen, da o to pasivno, znači lese čerđa da va neko, ovna volonterin džatovel apostoli, nego devel čerđale. I ovo dvojin džale je da vaj ideja posvećenja, već dik jam veoma važno termin da ja teološko istina, posvećenje. A posvećenje uvek ukoreni me ano svrhe edevlesere. O Pavle čerela doznanja dela, da je viči me sar apostoli, sole znači apostolsko pozivo proleste, ko te lesoro životi odvime za koje devlesere svrhe. A da la svrhe, a dva temelj din do lese da bi ovela evanđelje. Zbog o evanđelju šukar vest edevlesoro. Ako tu čerea šukar proučavanja kva lafi evanđelje, tu karake da na pojavini pe samo ko nevo zavet, nego i ko pura no zavet, ani jevrejsko Biblija sa lafi bisora, a da va povezi meki šukar vest, ali na samo bilo sa vi šukar vest, nego šukar vest co ti čini pe o to otkupljenje. A otkupljenje uključini platiba, izboga da va platiba i si ishod. A o ishod, o te mesijasoro platiba, so soja otkupin džamen, a dvaj lesoro ratem, leso život isodinđa, a meni sjemen divno ishod. Iaka va otkupljenje ka proizvodinija na mende carstveno iskustvo to carstvo, i sare, mangavate čuvam naglasak, sare kolaj otkupi me, on mora to ven sigurno, šajto ven sigurno da ko velen iskustvo to carstvo i da lese šajto velemen sigurnosti izbogama rozpasenje, da na ne nesigurno, nego mangavate čuvam naglasak, ovi večno. A da lese Penela din džamen večno životi večno, jer o Mesija din džada va menđe i naštite lelpe amendar. I a da vaj večno zavet. Ako pričinaju to nevo zavet, morate razuminale sar zavet o to carstvo je devlesoro, jer o Pavle kate Penela, da ovi odvoji me za koje evanđelje je devlesoro. Me but puti podelin džum, kava lafi ko jevrejski, tesora ko jevrejski, ovi kjola o to lafi ko vazna čini telo. So se o lafi o to šukar vest, so ti čini pe o to otkupljenje, uključini telo. Pa buti jednostavno, a da lese so odevela lote posetini plenarodono telo, kastrva čeraje, pa o to utelovljenje. Razumin da o devel nikad naštite postanini, to jest o manuš nikad našti postanini devel, ali o devel postaninđa manuš je da vaj utelovljenje, je da vaj povezi me o to definitet emesijasoro. Ovi odvi me za ko evanđelje je kanadikeno dujto stih vačerije kate nešto pana buti značajno so vačeri, o kova obeći me.
ili kova obećinđa prekalo pleporoci, znači angleder. O evanđeljena ne samo ano Novi Zavet, budže ne misli nena da na lođio Jovan Krstitelj, pa oto Jovan Krstitelj, ali ova ne volafi evanđelje. Ali ako dikeja pažljivo, ano dujto stih, penela da vaj nelo objavi me prekalo angleder, znači prefiks proj sole su značini angleder, objavi me prekalo lesere proroci, ano lesero svetolil, ano svetolile dev lesoro. A da lese i but bitno, te džanajem ispravno te razuminao evanđelje. A razuminajo kontekst o to evanđelje, hem očekivanje o to devel, o kolendar, kas odkupinđa. Morate razumina da proročki, o proroci su otkrinđe, su ti čini pe od evanđelje, a da lese i obeshrabrujuće, je da lese but, ano hrišćanstvo i si problemije zbog dava. Da i si problemi sa o nevo zavet, da i si problemi sa o purano zavet, o lil sar so penela, a da vaj sveta lila, ali o problemi su amenikal džamle o to kontekst i na razuminaja o proročko kontekst o to evanđelje mesijasoro. O evanđelje o to dživdo Hrist. Je da lese, a meni njam prevari me. I sjemen teološka problemi ako te prihvati naje doktrine kolana ne doktrine o to lil. Džaje ko trito stih. Kanaked vačeri to evanđelje penel, a davaju evanđelje lesere čavestar. Kovaj palotelo potomko carosre Davidesor. A katej si jak bari primjena. Znači, od to seme Davidesor. Mora nešto te se ti namen. Duj stvarija kola kao ven naglasak u prolende, a davao i fraza o seme Davidesoro, i buđe neki dikena o prorodoslovlje Isusesoroki knjiga Lukasro evanđelje, penena da kava je Marijakri porodica, ali na ne biblijsko baza za dva šajdova, to veli istina, možda moguće, ali buti veoma dur da šajto veloti Marija, jer na nemen rodoslovlje to džuvlja, ali nigde anulil na ne davava čerdo, da kavaj rodoslovlje Marijakro lakri strana džio ješu. Dujto, morate razumina nešto. Postojini jek but važno proroštvo, ano Jeremija bišu dujto šero, a dva proroštvo ti čini peoto jek zlo caro ani juda, ale sronavi ko jebrejski Jehojahin i si proroštvo su ti čini peo lestar. A davaj da niko od lesere potomci nakabe šelko tron. Je kavaj budbaro, a kavaj veoma visoko bitno, jela dava uništini o mesijansko obećanje. Ako nijek lese o to potomci nakabe šelko tron pale i na desinđabeda, so onda o to mesija, da ovi oti linije Davides, pa i si nešto but važno, menđa nada olil si kajamen. Ko purano zavet, na primjer, ki knjiga o Isajev tatošero, a isto je kroz evanđelja da o Mesija o to Duh Sveti začeto. A oko ovako vačer džato vel koja čili kam nije dva i Marija ili Mirjam ko hebrejski. Oj, a čili kam ni bizomano šikano seme, nego nadprirodno. A čili kam ni kroz Duh Sveti. I akavazna čini nešto. A da lese i but bitno te razumina o aspektija to jevrejsko zakoni. Jer avdije sjemen testovija kroz DNK kola šajte otkrinen o biološko dad. I šajto vela kava paro i oj šajto vela čavo hem lakorom šaj penel, ali mene njumo dad. Ili adavako vaj o dad šajte rodel zahtev te čeralpe DNK testi šajte dik helpe kojča će odad. Ali ano judeizam buti drugačije nego kava. O judeizam čuvela naglasak upravo savez,
kanakačira pauzate penam nešto. Na šti tečere poviše naglasak o to značaj, o to savez. Posebno o zavetno odnos sa ođivdode vel. Kad i si brak, i na dinama da džaneja kavajanu lile de vlesro, o braki zavet ili savez. A jeko to aspekt je to savez saočave, kola bihani i romni, kadi ano savezno brak je muršeja, pleromea, so god, kova god čavo vela da vačavo legalno, a da le manušestro. Na ne bitno ko bukvalno, biološki odad. Na ne bitno, na ne uopšte čak ni ne pričini pedalestar. Svako čavo kova bihani peromese, a da vačavo zbog i sila saveza pripadini lese legalno. A da vaj važno sose. I Marija, a da vao lil čuela naglasak o Josifim i Marija, on hinele obeći me, legalno hinele lepe, ano brak. I da bi odvinenape, ano evanđeljeno Mateja večere da lestar, o Josif bivanite dela get ili je da vaj razvod, te bi bičal pestar. Jer jekvar kad neko ađahar pandlo, onda o braki već legalno, hem vredno, hem već i aktivno. Koduj to deo, oti služba za kovenčanje, oti hupa, a teo blagoslov čerelape, i o rom, lelape romnja. I ono vena zajedno. A da lese o lil penela, da o Josef i Marija, da hi ne obeći me, ali pre nego so ale zajedno, on već legalno hi ne romim romni, ali pana na konzumirin džeo brak. O još uvek hi nele devica, ali čaj, ali a čilikam nije to Duh Sveti legalno, o Ješua, ovi o to seme Davidesoro legalno. I akate kavačeri veoma tačno, šunen ponovo, ko krao o to 3 stih, penela, palotelo potomko e carosro i Davidesoro. Potelo, a dva značini ko ljudsko prirodno način. Mangavate čovjek ilustracije kad te počav tu nešto. Ako tu ne hinjan jevrej, hinjan ne zna bošcu, ali verniku, te počav tu nešto. Da li tu hinjan o seme Avrames, Davidesoro? Oja hinjan, car, pa premali vera. I kad i ka kasnije, jak ja knjiga od Rimljanenđe, ponovo kad i ka aver dokazi, ali legalno, a mendi ka je na biološki, nego legalno, o Ješua, ovi neleki linija Davideser. Sar svako ne zna boštu so veruini da opostaninđa o to seme Avramesoro, iako na ne nasledniko Jevrejengrosaro Avram so je na biološki, nego kroz i sila o to nevo savez. Je da lese dikaja, je da va jednostavno činjenica da o Mesija bi handilo ti čaj devica ispunini okova obećanje so hinelano Jeremija bi šuduj to šero, jer obećanje naj ne uništi me, nego jedino hinele kroz devičansko bihaniba. Penela so ti čini pe lesreč haveso, kova vela po telu oto Davideso to seme. Penela kova palo duho, znači pokaži mesar čavoje de vlesoro, je kateva čerio to lesro božanstvo. Koji o Ješua, a kva Mesija, a o lafija kate, da ov pokažinđa motovdo, nešto znači so dikelape. I si duj lafija te dikelpe, i si grčko lafi o ili orizo. A veno o to isto koreno, ali duj različita tipija verbalnog kraja. A so značine dva te anglederte pokažini nešto, ili te vačeri nešto premalo nesovo obrazco,
ili premalo angluno objektiv, a kana ispuninipe je davao lilva čeri je da lesa kava jedinstveno lafi koristinipe akate kova motov do čavoje devlesoro ani sila ili anozoralipe, ali na samo anozoralipe nego penela premalo duh sveti. I akate vačeravate pokaži nav savije da vas savodva motov do ani sila pa i sjemena kate i činjenica da uštibnaja taromule, a da leseo vaskrsenje dvorka važno, hem značajno, da o Mesija uštino tomule, a dva pokažini da je ovča vojde vlesro, prvo bihan do taromule. I onda koje kvašo štarto stig penela da o Ješua o Mesija ovi gospod, amaro gospod. A da lese morate razumina ko ameninjam, sar otkupi me de vlesere, a meninjam otkupi me kroz i blagodat, kroz orat mesijasoro, kroz de vlesiri ljubav, iskusinđamo proštenje, i je da vaču vela menkijek nevo odnos, večno odnose de vleja, ko te ovi amaro gospod. Amen viči mehinjam, na zavisini da lestara maro spasenje, ali viči mehinjam, ako mangajete pokaži namaro spasenje, te će rajde vlesi volje ugodna tovale se viči mehinjam, te pokaži nale sar gospod amenđe ano životi. Panšto stih, prekalo leste, a dvaju Ješua Hamašija, Isus Hrist, prekalo leste, amen dobinđami i milost, jem primitin pa na nešto, te ova apostolja. Znači, amen bić halde i njam isto. I saj si veze sa motojba, ole da je amarode vel gospoda među to životi, i amen dobinđam apostolstvo, te šajte ova poslušna anivera, maškaro sa o nacije, o Pavleva čeri pestare, mokolaso i olea, da oni apostolja. Da on viči me, te podredi nempe, te šunena dava apostolstvo zako sao nacije. Viči me to ven blagoslovje za sao nacije. Ali svako vernik koji sole pozivu prederu proplo životi. Na neophodno te ovela apostol, koji isto način saro Pavle ili misionar, to vel bić haldo, ali amenhi njam lesere predstavnici. A lesere predstavnici saro kola njam bić haldeko kava sveto sa bilo sa ve svrhe so i sole amenđeno životi, a i sole svrhe. Amen vajte pokažina vernu poslušnost i ovo da lestara teva čeri, a umesto o lesoro anav ili lese ano anav, so se dva bitno, a da lese so o kontekst jevrejenđeva čeri o to devel sar Hašem ili anav, i je dava naglasak o to termin anav kokava kontekst, vačeri o to Ješua, isto džahar vačeri također o to lesoro božanstvo. I ja menčiti naja kokava stih košovto lese ano anav, maš karolendehem tu men hinjen, znači sao vernice, viči me, a meni si jemen poziv, viči me, te pripadinene Isuse Hristese, o lestar viči me i njen, a kana ka vačeri kase pisini. Formalno čerela dva i penela, pisinava sarijenđe anorim, koleno dvel volini, hem kolen vičinđa, te oveno lesre manuša, to ven sveta. A kava lafi sveta, velo to grčko lafi, značini o to sveta, sveci, a setinen tumen baš saro termin posvećenje, viči me sa jek nebesko svrha je devlesri svrha, premali lesiri volja, o termin sveci isto i solena dava termin svetost. I na samo dava status da hinjam, ka na njom sveto, nego svetosti uključi me volja, svrha, objekt, hem posvećenje, da odevel vičin džamen i odredin džamen, te služi nalehem, te pokaži nalesi slava ano sveto. I je da se vačeri o to svecija kate, milostu menđe, hem mir ede vlestara mareda destar, heme gospodestar
ото Месија Јешуа. Кроз акавао чувела нагласак о господство е Месијасоро, ту име истовајните че радава насамо вачериба, него чувава нагласак, него ја ноделја. Jer amaro Gospod Mesija Ješuov, toto stih. Angleder sa, zahvalinavam lede vlese prekalo Mesija Ješua, zako sarijende tu menđe. Ovi posebno zahvalno za kija zajednica, jer oleni solen reputacija. Reputacija i solen i reputacija primetinen sova čeri. Jer tu Mari vera objavi me, tu Mari vera, ano celo sveto olatarva čerip. Znači, amen valjani to vama noša, ko latara Mari vera, Mari lokalnu zajednica, ko vela svedočanstvo. Da samo ono komšilu, kad na samo ono grad, nego te džal podura da lestar. To vela men impact, to jest uticaj kroz celo sveto. Je da lestar hinela džahara norim, a kija zajednica hinolem vera koja čerđa razlika. Aka na diken koji njato stih penela, ode vel kole se služinava ano mlo duho, ovi znači mlo svedoko, propovedinavo šukar lafi lesere čavestar, svedokoma da uvek molinava zako tu menđe, bizo prestanak, bizo staniba, ili stalno, znači, mangelate vačeri pominava tu men. A onda vačeri sar uvek molinipe, stalno molinava za ki prilika, i onda koristini jek termin ko grčki, olafi za veći. Je davaj aver naglasak, ano jevrejsko jeziko, te pisini o Pavle ko grčki, ali razumilne sar oto ti tačka oto jevreja, penela, a dva me već aljum. I tu, kad mageta ve sigurno se god veća, ano engleski na ne dva, alo koristini sa god veća tenju, ano grčki, i penela da uvek molinava za kotu menđe, stalno, sar nesar, te devleseri volja nesar te avav tu mende. Je davao Pavle Mangela te čereli sole bari želja te posjetinje kija zajednica. Jer ovo Mangela to vel deo od ti zajednica ili od Duh Sveti kaj vodinle. Kaj narodo ka razuminio gospodstvo je Mesijasor, hemo narodo piralano duho je dava kad di ka te postani nadok proučina je kija knjiga i rimljanenđ. Džitad, šalom. Nadinamen da sviđen džapeče kava predavanje ko vaša i nete šune. Volina je tu te podelinele averencar, sar bišaj više dženete primineno blagoslove de vlese u to lafi. Isto džahar molina je tu te zaprati nejakava YouTube kanali, hem te pridruži netu nam dže svaku kurko duj puti kad i kljono emisije o to predavanje to doktor Baruh. Prevedinena te razna knjige kulasika venemene de vlese ti istina, hem lese ti volja. Veruj naje da koven blagoslovi me i da sa reo kolaka se ka podelinen takođe ka priminene de vlestar blagoslovija. Džije ver puti, šalom o to Izrael.